Nei Kaito. Ia, ai a nang nako nanora ngke iroum, ko ataiko, I a kan manga iraniko ikai. Nei Tena nakon nano. Ai bon tera ae ko iangoia? Kai akea bwa I wareware n te boki aio. Ma ti te bo kanga e nang kakaongora. Ti te bo ma am boki anne kanga teina ae te love story ke? Ngaia anne. Ti ngke nei ko ataia I a nang kua ni kakakaeko. Ao ko boni mwaneau raoi ikai. E, manga kewe. Bwa N na miako ngkai e na kona ni keweiko te roro aio. Ti ngke kanga bon iai au rongorongo ae matuango. A manga nang bukibuki ngke e manawara iroum. E tia anne, bon anne kanoana. Ngai naba ngkai N nang tabekia nakoim ngkai ao e bukibuki naba manawau. Ma tera N na karaoia? N na keiaki, bwa are bon aio kanaia mwaane. Ko ata nanou aio, bon te aekaki ni bwai teuana. Bwa ngaia ae nano iroum. Ma ngkana e kanga mairoum I a ongora mai ikai. Ma tera ngke e kakawaki are ti te nano? Ngkai nanom e nano irou. Ko kai are e butimwaea naba nanou. Ao ai rabwara nanom ngkai e butimwaea nanou aio. Ao tao I a taua naba baim bwa are I kamatoa naba ara reitaki aio. Ao koaua te koraki, e a waaki nako te bong ma kanoana. Ao ataei aikai a rikirake riki ni bubura aia tangira, ke ni boni kaain tangiria i boni marenaia. Ao n te taina, ao akea bwa e a baeta nanona teuare te mwaane. Tauraoi ao mataku. Ko ataia Ribaura, ti te bo e a bon tangirim tangiram irou ke? Ia, kai bon ti te bo naba ma ngai. Akea I kona riki ni manga taraia riki i rarikim. Ao ngkana tao te koaua anne, tao ti nang riai n iein, e aera? Ngaia anne, ti a taraia nakon angaraoina. Ao e koaua, a boni maan aroia Nei Tataanga ataei aikai ni kakarabaia. Ao akea bwa e a bikoukou neiere Nei Ribaura. Ia, te kaiwa, ti te bo I a kani bikoukou. I a miss au period, ao a rang mwaiti aoraki. Kanga iai namakinan te bwai ae ruberube ni birotou. Ngai irou I a boni bikoukou. Ko bikoukou naba ni kanga? Ti a rawata iroum, tao ko boni bikoukou iai tabeman, ao ko a bukinai naba ke? Ribaura, kani kawaekoako ikai. E aera kanga iai bitakin tarakim? Ko aoraki? I aoraki iai ni kanga? Ko bwakanibaba? Ko bikoukou? Ti te bo tinau, I a boni bikoukou. Ko bikoukou iroun antai? Bon iroun raou, ae I taku bwa e tangirai, ma ngaia ae keweai. Ai kawara ngkami natiu aio. Ao ngkanne, e a kanga aron am reirei? Ti a kawa kanga, ti a boni maeka tamam. Tai tang natiu, bwa N na kataia ni maroro ma tamam. Nao, iai te bwai ae N nang kani maroroakinna ma ngkoe. Ao ai bon tera ae ko nang maroroakinna? Ao kabaitia, bwa ngai naba e a bon roko angin te kua irou ma N nang iangoa motirawau bwa a mwaiti naba tabeu ae N na karaoi ningabong. Bwa ibukin nao natim arei, Nei Ribaura, bwa ti te bo e bikoukou. E aera? Ti a bwainangira kangara iroun te tei anne? E uarereke, e a bikoukou naba, e tuai iein. E tuai bane ara reirei. Bwa ai taekan te mamau mwaane. E nga natim anne? I a bubutiko ngke, antai un arona anne bwa e a kawa te tei are i birotona. Ko ata te tei aio, e a rangi ni kamaraka atu. Ao e kanga taman natina? Bwa ti te bo nao e a kan natina natina te teinimwaane arei. Bwa are anne korakoran te aki kona n iango. Te reirei moa imwina te iein. Ao ngaia tera ae na katabea? Tuanga natim anne bwa ngkai e a kamamaira n arona anne. Ao uringa ngkanne bwa e aki manga tabeakina reireina. Ti anne au taeka. Taraia natiu, ko riai ni bon nako n reirei, bwa ko na aki miss kanoan te period teuana ma teuana. Ma ko na keiaki bwa e aonga ni bati am koraki itiua. Keiakina uotam bwa are anne boni korakoran am aki kona n tataninga. Eng, ma iai ngkanne maama iai? Ko aki, bwa te bwai ae nang kakawaki, ko na ti iangoa am reirei ibukin kabwaiam nakon taai aika a na roko. E takai, are e a kaoti Nei Ribaura, tara te ina ae nakonako. E, kai e koaua. Ao tara te ina. Ai e nang kona n roko are e a tibukina. E aera? E tia, e nang bon riai n tiku n ana auti ke n tataninga ana tai ni bung ke? E aera? Ngaia anne. Ngkoe Nei Ribaura ko riai n tekateka mai buki, ao tai manga tekateka mai moa, bwa a na aki tataraiko ataei aikai. Ko a riki bwa te banna ae buakaka n te reirei aei. Naka, a roko ngke ataeinnaine n reirei ke? Ao ngaia Nei Nanroro ao Tia Nantoba, ngaia a roko naba n reirei. E aera? E a bon nang quality ke. E naka, bwa bon tara mwaane Nei Ribaura. Ia, ai uarerekera naba ao e a bikoukou naba. E bura te aba n te babaka n aine. Ai bon tangira tamana ma tinana ao ana utu irouna. Tinau, I a bon nang aki kona uotau. I a raoiroi riki tao n nang bakabureai. I a bon nang kamamaingkami. Keiaki natiu, tai tabeakiniia taani bwarantiku. Ai bon aroia aomata anne, te babakantangi n aki kona ni bon mwaane aia business. Ma ko na bon keiaki, bwa ko na bon tokanikai. Ko na keiakina am reirei, bwa e aonga n reke am mwakuri, ao ko na kona ni boutoka natim n ai aron ae I boutokaiko. E koaua taani matau. E a bon taonaki te kanganga te nati aio. Ma ti kaitaua nanon tinana. Ma e aki bwara nanona mairouna. Ma e boutokaia inanon ana tai n taonaki te kanganga n te rawawata. Ti a uboa tinana aio, ti a uboia, uboia. E waaki nako te bong ma te tai. Ao akea bwa e a roko te tai are e mamaraki iai te nati aio. E nang bung. Taraia mataku. Ti. Ira. Ngaia, teutana riki, teutana riki. Bon kabanea raoi, kabanea raoi. Ngaia raoi, ia, ia. Te mwaina tinana n reirei. Karakara bwatia teuanne. Ao kakia n te buia. Anne te tabo anne. N na tii kanakoa moa ni business. Natiu, ao aio natim, e nangi ni marurung raoi. Tinau, I a arana natiu aio bwa Ten Ruis. E a waaki nako te bong ma kanoana. Ao akea bwa e a reke ana scholarship Nei Ribaura. Ao e a nako n reirei USP Fiji. Mwin tenua te ririki, ao e a oki ma ana degree, ao n reke ana mwakuri n te aobiti. Man ana boutoka tinana, ao e a tokanikai Nei Ribaura. E ngae ngke e kakanikoaki irouia kaain ana kaawa, ma raona n reirei, ao bon ana tia reirei, ao tamana are e aki kani boutoka reireina. Ao e uara? Ti a uboa moa aio, uboia, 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 uboia. Aia. Ara kantaninga ao I taku bwa a reke tibwangami aika moan te kakawaki mai nanon ara kaotioti aio. Ao kam bati riki naba n ami tai ao n ongora.